ចាជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំមានវីដេអូមួយចង់បង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីវិធីធ្វើស៊ុបហ្វចាដែលយើងធ្វើនៅផ្ទះដោយខ្លួនឯងហើយងាយស្រួលឆាប់រហ័សបងប្អូនចាគឺបែបកាត់ចាដំបូងគឺយើងលីងគ្រឿងចាគឺគ្រឿងនោះមានខ្ទឹមក្រហមចាហើយនឹងខ្ញី ខ្ទឹមសបីកំពឹសឈើអែមចាមួយចំណិតឬក៏មួយដុំហ្នឹងចាផ្កាច័ន្ទចំនួន1ហើយនឹងម្ទេសក្រៀម2ផ្លែរំដេង2ចំណិតហើយជាចុងក្រោយនោះគឺនាងខ្ញុំមានម្រេចចិនចាម្រេចស៊ីឈុនហ្នឹងបងប្អូន อันนี้บ้องๆจ้องដាក់កបានអត់កបានមានកបានអត់កបានចាបន្ទាប់មកយើងធ្វើការលីងវាឲ្យឡើងឈ្ងុយល្មមកុំឲ្យវាខ្លោចណាបងប្អូនបើសិនជាយើងលីងវារៀងខ្លោចពេកវាធ្វើឲ្យទឹកស៊ុបរបស់យើងឡើងពណ៌ខ្មៅចាហើយនេះខ្ញុំបានដាក់បន្ថែមស្លឹកបេលីហ្វចាសម្រាប់ស្លឹកបេលីហ្វនេះដែរគឺការចំអិនក្នុងស៊ុបឬមួយក៏រងាស់សាច់គោសាច់ មួយរយៈពេលយូរគឺយើងប្រើបេលីហ្វនេះគឺល្អបងបងប្អូនចាមានរសជាតិឆ្ងាញ់ចានាងខ្ញុំលីងឲ្យវាឡើងក្លិនឈ្ងុយល្មមគឺបិទភ្លើងតែម្ដងចាបងប្អូនកុំឲ្យវាខ្លោចចាបន្ទាប់មកនាងខ្ញុំធ្វើការដាំទឹកចំនួនចា1លីត្រចាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយបន្ទាប់មកគឺនាងខ្ញុំដាក់ចៀនឆ្អឹងជំនីគោចា ប្រភេទសាច់ដែលយើងធ្វើហ្វឺសាច់គោបងប្អូនចាផ្នែកនៃសាច់គោដែលឆ្ងាញ់យើងមកធ្វើហ្វឺគឺផ្នែកនេះឯងបងប្អូនផ្នែកសាច់ជាប់ឆ្អឹងជំនីចាបែបនេះវាមានជាប់ខ្លាញ់ជាប់សរសៃហើយនឹងមានសាច់ចាប្រភេទសាច់គោឆ្អឹងជំនីគោនេះគឺវាធ្វើឲ្យស៊ុបហ្វឺយើងមានរសជាតិឆ្ងាញ់ជាងផ្នែកផ្សេងៗចាឥឡូវនេះនាងខ្ញុំដាក់ចៀនវាឲ្យឡើង ជើងក្រងមានន័យថាវាឡើងក្រហមស្អាតល្អមុននឹងខ្ញុំដាក់ចូលក្នុងទឹកស៊ុបចាការជៀនបែបនេះគឺធ្វើឲ្យសាច់របស់យើងឆាប់ផុយក៏ដូចជាมันមានក្លិនឆ្អាបសាច់គោផងដែរចាបងប្អូនចាយើងជៀនមកល្មមមិនបាច់ចាំក្រហមពេកទេបងប្អូនចាយើងដាក់ជៀនតាពីចំហៀងយ៉ាងមកចា ល្មមប៉ុណ្ណឹងមកបានហើយហើយយើងអាចធ្វើការដាក់នៅក្នុងទឹកស៊ុបយើងបានចាឥឡូវនេះនាងខ្ញុំបិទភ្លើងហើយហើយក៏ងាកមកមើលឆ្នាំងស៊ុបគឺទឹកយើងចិតពុះចាឥឡូវនេះនាងខ្ញុំដាក់សាច់ឆ្អឹងជំនីគោនឹងចូលតែម្ដងគឺដាក់មុនពេលដែលទឹកពុះចានេះជាតិតិចនៅក្នុងការធ្វើស៊ុបហ្វឺដើម្បីកុំឲ្យវាមានពពុះបាយពពុះហើយនឹងខ្មៅទឹកស៊ុបហ្នឹងបងប្អូន គឺយើងត្រូវដាក់សាច់ដាក់គ្រឿងមុនពេលដែលទឹកពុះចាបន្ទាប់មកនាងខ្ញុំដាក់ការ៉ុតចូលមួយផ្លែចាហើយគ្រឿងដែលខ្ញុំលីងមិញហ្នឹងគឺនាងខ្ញុំដាក់ចូលដែរហើយនេះគឺជាម្សៅស៊ុបខ្នុរដែលមានរសជាតិសាច់គោចាម្សៅស៊ុបខ្នុររសជាតិសាច់គោហ្នឹងនាងខ្ញុំដាក់1ដុំចូលទាំងមូលអំបិល1ស្លាបព្រាបាយចាប៊ីចេងកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេស្ករ1ស្លាបព្រាកាហ្វេ បន្ទាប់មកនាងខ្ញុំដាក់ទឹកត្រីចំនួន1ស្លាបព្រាបាយកន្លះចានាងខ្ញុំដាក់ទឹកតិចសិនដើម្បីរំងាស់ឲ្យវាចេញជាតិហើយមុនពេលដែលយើងបិទភ្លើងគឺយើងអាចថែមថយគ្រឿងទៅតាមចំណូលចិត្តរបស់បងប្អូនបានចាបងប្អូនចូលចិត្តប្រៃផ្អែមឬមួយក៏សាបយ៉ាងម៉េចនោះគឺបងប្អូនថែមថយទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តបានប៉ុន្តែ ដំបូងនៃទឹកស៊ុបហ្នឹងគឺយើងកុំតាន់អាចដាក់គ្រឿងខ្លាំងច្រើនពេកចាកុំឲ្យជ្រុលណាចាឥឡូវនេះគឺវាពុះប្រិចៗល្មមហើយនាងខ្ញុំក្រោបវាបន្ទាប់មកគឺបើក្រោបមកបែបនេះគឺវាមានក្លិនឈ្ងុយខ្លាំងមែនទែនហើយនេះគឺជាទឹកស៊ុបដែលនាងខ្ញុំរងាស់មួយម៉ោងក្រោយមកហើយសាច់ឆ្អឹងជំនីគោនេះក៏មើលទៅឃើញវារៀងផុយល្មមដែរប៉ុន្តែនាងខ្ញុំ នឹងធ្វើការរងាស់រយៈពេលមួយម៉ោងទៀតចាដើម្បីឲ្យសាច់ផុយល្អជាងនេះចាបើសិនជាបងប្អូនរងាស់រយៈពេល4ទៅ5ម៉ោងចាជាតិនៃសាច់គោហើយនឹងសាច់គោគឺផុយល្អបងប្អូនចា
Bạn đọc mà dân thơ ca sổ cùi tiêu sơ sai thông đại hạ thà cà tiêu phở nè sơ sai phở nâng ánh cứ cùi tiêu sơ sai thông cứ dân thơ ca sổ nâng nông tật đại đám phúc rì dạ bê buôn đập ràm nè tì chà nên khi đặt bản này ánh bù nên khi nhằm tà bì nạ cồn chà hai cái tiêu sơ sai thông này đá cứ chia bộ phê cái tiêu đại dương át phơ chia phở chia cái tiêu đặc nông tật sụp phở chà ní ánh cứ chia rụp đại kì đặc nơi kháng cao y này cái chọc cái tiêu nâng á bóng bốn hai cái dương át phơ chia phạt thay bàn đài chà hai mươi viên tiết xâm rạp bóng bốn đại cho chất nhằm cái tiêu phân nông bênh nhá đại đặc cái tiêu sơ sai thông á nâng chân ánh á bóng bốn chà hay nít cứ chia bẩn lại để nít không miến cứ miến tai sợi đại bẩn đó hay nâng tâm cả ho mấy bông ồn hay nít chia sợi say cái tiêu để nít không sợ hào với bông ồn tôn lọ mình tên cha chan mùi nít cứ sầm rập cô nít không chân nít không cắt vì ở khay khay đầm bầy nghi sưu quật nực nung cá nhầm cha ok bông ồn từ ngọc nè ở lại nít cứ nít không bàn chập đặt chỗ nung cha đầm bầy nít không bỏng đá cha hay bẩn lại nên khi nhôm miên bẩn lại bẩn tọt bẩn xăm tại nơi không tu nâng đôi chia sạt lật hay nâng tâm prey trả sạt lật tâm prey để nên khi nhôm bẹ cà bị thằng anh muốn nó bong bốn anh nâng đặt tới chùm mũi khi có chừng anh đài lần này dương từ mưa bẩn lại bẩn tọt bẩn xăm đi kêu chia bẩn lại đại dương đặt bị lửa thay cà đại dương từ nhắm phở nơi hàng kia giống anh á nên khi nhôm miên tại bẩn năng ai bong bốn nên khi nhôm ọt miên mà ôm hay cả ọt miên chi rồ na chi niệm vô ngay tê cha niệm khi miên tạc tâm prấy nâng sạch đại bà đốc tâm bà rắn hay nâng tâm sạch tâm khư bài tòn nâng tê tê cha cổ chú mai nâng mặt tê ta bà nâng ai cha chân anh nà bông bôn hay ní cứ chia sạch chân chùm ní cố đà niệm khi miên tạc tâm prấy bì máu cha vì mình toàn phôi khăn tê bàn tay vì dương ai nhằm bán nó nơi chọc chọc phôi lùm mồm chà cái nhé còn nó vì là bè chanh bị chẳng lời nên nên khi em phê ca hàn vì đang lùm mồm đồng bệnh đặc bì lờ chàn cử tiêu chà hay nít cứ chia sạch sọt chà đại nên khi em hàn tụi tút xin rạp côn rồi bỏ nên khi em chà hay cơ chong chùm riêng bông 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 đá thà sạch chân chùm ní cô ní ha cứ thơ nơi khăn ông tật sốc phở cứ vì miền rùi chết chẳng anh phái chẳng anh chiêng sạch cô phần này xem xem tiết ná bóng bốn chà ả lần này nên khi nhóm có thơ ca đặt nơi khăn ông chan cô ôn rồi bỏ nên khi nhóm hai cơ đua tật sốc đặt bì lớ đặt cà rốt bay buồn đồng tới đồng bay ở quận nhằm chà rủi rùa lại bóng bốn từng ọc ní ní cứ chìa mục mà hộp phở xâm rạp cô ôn xa đây nên khi nhóm hai ní cứ chìa chan rồi bỏ nên khi nhóm chà chấm này bọn nín khi cứ mùi chan bập tại mà đòn bênh hìa cha mong con được học nia lời ni thưa cả đu tật xúc đã trôi hái cha đã mà lịch cha mà lịch mi lịch cái tiêu lịch sạch nâng tầm mong tới cha hay bẩn tọt máu cứ dương ăn miên thay mấy tiết tới sầm nhầm nín khi nhung nhầm tập bẩn nâng hay có chửi lụa cho mùi nâng tật mặt tê ha mong con cha tật xiên tật mặt tê nâng chà mình tập nâng ái ngay có chồng ở mình khẩn chung ngôi hay nâng sập hoàn ở phía lõ có cắt sạc tấm đã bị lơn tạch máu chà nì ai mong bồn chà bà đó mai có đặt mặt tế cổ rụt mà chân tới thaym bao nhiêu thaym chi bị lơn tạch chân á mong bồn ở đôi nơi sạc mai chà dương ô bồn má ná chà ọ côn chà mong bồn tình ọc nia để màn tạm đàn tu sân à video này ca thưa sốp phở bạp nghi nghi rồi bọn nhìn kinh nhóm cũng lệch nắm bóng bốn xa là bóng thưa nơi bà tè nhằm tầng ọc nha hai bà xin dị bóng bốn đài miên chùm nhìn kháng thưa sốp phở nâng sắp chà phát khát ấy bóng bốn chui khẩu mình bạp nhìn kinh nhóm phong ná ọc con chán bóng bốn tầng ọc nha để màn tạm đàn tù xin à video rồi bọn nhìn kinh nhóm chà xong chùm riêng lia